ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯣꯛꯃꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯈꯥꯕꯤꯂꯣꯛ ꯅꯥꯄꯣꯡꯒꯤ ꯁꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯎꯔꯦꯡ ꯍꯟꯖꯕꯤꯅ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯎꯔꯦꯡ ꯍꯟꯖꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯨꯡꯏꯟ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯁꯤꯡꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯎꯔꯦꯡ ꯍꯟꯖꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯩꯀꯣꯜꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯛ ꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯊꯨꯝ ꯊꯨꯝ ꯇꯥꯕꯨ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯦꯂꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯖꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡꯉꯤꯅ ꯂꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯕꯨ ꯏꯟꯅꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯤꯕꯨ ꯇꯝꯂꯔꯣꯏꯅꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯟꯁꯤ ꯍꯥꯠꯀꯨꯝꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯥꯎꯌꯣꯛ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯁꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯥ ꯈꯣꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯐꯥꯏꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯣꯛ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯕꯨ ꯊꯛꯇ ꯌꯥꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯅꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡ ꯈꯥꯕꯤꯂꯣꯞ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯕꯨꯊ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯛꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯖꯩ ꯈꯨꯕꯥꯡ ꯆꯪꯖꯧ ꯇꯔꯥ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯂꯨꯔꯨꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯊꯅ ꯑꯔꯥꯟ ꯑꯍꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯡꯂꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯇꯔꯛꯇꯦꯡ ꯊꯥꯖꯩ ꯃꯈꯣꯜꯂꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯐꯥꯏ ꯐꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯌꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯝꯂꯣꯏ ꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯀꯟꯃꯜꯂꯤ ꯄꯥꯏꯃ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯖꯗꯦ ꯏꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯣꯏ ꯌꯨꯊꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯃꯨꯠꯄ ꯊꯋꯥꯡꯖꯝ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕ ꯃꯗු ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯊꯋꯥꯡꯂꯩ ꯃꯀꯣꯜꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯡꯖꯝ ꯃꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯂꯨ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯁꯣꯛꯄꯈꯩ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯈꯥꯕꯤꯂꯣꯛ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯔꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯩ ꯂꯩꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯏꯀꯣꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯋꯥꯡꯂꯩꯃ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯔꯤꯡ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯁꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯛꯇ ꯇꯧꯆꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯀꯥꯏ ꯍꯜꯂꯒꯅꯤꯡ ꯌꯥꯀꯥꯏ ꯍꯟꯈꯤꯗ ꯊꯋꯥꯡꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯛꯇ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯋꯥꯡꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯆꯩ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯪꯈꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯞꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯍꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯞꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯔꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯟꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯔꯥ ꯈꯨꯂꯛ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯃꯨꯄꯣꯡ ꯀꯅꯥꯃꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯊꯋꯥꯡꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯅꯤꯡꯗꯣꯜ ꯄꯣꯝꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯦꯝꯖꯔꯤ ꯏꯊꯥꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯊꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯏꯃꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯣꯏꯔꯤꯅꯩ ꯃꯂꯤꯌꯥꯂꯝꯒꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯎꯊꯖꯩ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥꯔꯝ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯄꯨꯡꯒꯣꯏꯅꯨꯡ ꯅꯋꯥ ꯃꯤꯆꯩ ꯂꯥꯡ ꯏꯔꯩ ꯀꯟꯕꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯎꯊꯖꯩ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯛ ꯃꯩꯔꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯔꯣꯅ ꯍꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯥꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯦ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯕ ꯃꯤꯆꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯐꯠꯇ ꯐꯪꯂꯦꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯂꯝꯂꯦ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯌꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯂꯛꯇ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟ ꯆꯤꯡꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯂꯦꯟ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯦꯗꯣ ꯏꯪꯅꯕꯨ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ
ukhong marum madu da lumlam madu sat thoglak tuna thawang lei mabu yeng na hairak lami lairen khomina lamle lamjao sidi aigi oigani mafam masidi aigi pari purina thambi rambani thawang lei mana mamit adu sat yeng thoi aduga hairak lami thawang lei mana hai lairen khombi haiba mi fatta nangna asuk thanung yauna fatriba sibu karigino salu mafam masi thadok tuna thuna satkro maduna nangi afaba oigani lairen khomina hauja kayarak no nahangna aibu aranba asumak tahalibase ngasidi madu khak yaroi nahangna mafam masida lairak tringai mamangdagi hauna lairak labani thawang leimana pumnamak adudi nahaki aranba wakhalni lamle lamjao sibungak senduna thamnabani taibang mapu mahangna aibu mafam masida tharak libase lairel khomina madugi wado aiha khangde aina khangba haibu igi su thanghang taktagi lamle la si ai khoigi pirami asini thawang leimana nahaki pari puri longnam tawbaduna ifhamle na sibu munbi khibani adubu hausikdi fatabana khoigi khubam nungadudagi kannaba ai haglakli pumnamang ayok nagani lairel khomina yawa sin pheng adu phamali kokle naduda khajing makhallu lamjagi sajat adu uthorakanu thawang leimana chumnagi yawa parai tamak singoi nabiu thak kha khangdabana tawdi ganu lairel khomina asengba hairabadi sawi haibaduni yawa makha sangthaduna kanadi mafam masibu thadokuna satkro thawang leimana aiha putaliba haiduro pugli asi tingkhai pina nokhigi hai mamang thaktagi minung sieng bidura nangbu tekta kaiduna thabi khibani haurakla aingonda lairel khomina karigi haudaba ngasi korawo sidi nahaki yaibi adu lawrigi haiduna laklibani thawang leimana kari aigi yaibi lawgadaba thawang leimadungi hak wakhal khalli aduga hairak lami thawang leimana phare aduda ai hak wa ma haigi ai khoyani mafam asimakta da sanging narasi angam baduna lamle lamjao si mahaki oinasi matungda mafam asida su amuk hana khong thangjinduna sangba su yaroi karigoma yawasi wangma de hendoktuna tawrak labadi thawai adu mangba nahak yarabra lairel khombina yare thawang leima lairel khombi makhoi ani do yawaduna yanaduna singu palepna duna washakni madu loiraga makhoi ani makto khabilok lamjao duda khutka yauna angam tane ani ado asau khami mai hauna tauni tawroi khangda makhut masadu yaw ihang hangma malang aduda ningol saina odu pu khanare matik laibi ani ni gomma adu pangna loisindi amana sulaksadi amana sunopsadi ashuna summa khoi ani do khatnari pakna ngamnadi ani ado korau hanma mahakswa summa kol tamna bo haithagri matang tanja sida lairel khombina malem irol nungdagi khuchu thang adu khangauduna satoraklami khuchu thang adu ba pai thawang leimagi pibuk mapa adu tamna thingi haiduna sapukana thinjilaklam marau singlaibi thawang leimani mikup singi mahakni sapukal laba thang adu thangkok mapa aduda makhut adu lamthok ta pashili thangdo laduna khulai thuna lairel khombirom dong onsili nongthaki akhakwa nongkhanglakta thawang leimana khuchu thang aduna lairel khombigi pibuk mapa sap chana seplapna thinjeli haujiti lairel khombi adu samu ithokli mathwai makti thau lamle lamdam lamjao adu masane yana thawang leimada khuchi nakri adu lairel khombi mahaki pibuk nungadudari thawang leima mahakpu yektuna leikri nongmagi asengba tanja ngairegi khanki adu gauba numittagi lamle lamjao adu thawang leimagi oiki pari porigi likhul adu thi liklu adu amuk nongna samjinki adu ngai pale mamana lairingai pale mamana sijinnaramba tabu adu haujikti thawang leima mahangna seksina thangni nongma tabu adu mahangna hangdukludi hangi haina su khalludi taibang mapu mahangna thawang leima mangonda matik leiba mani yai oiba masina birakhiram madu mafam khangduna mangkhri mani adu ta singnamakti mahangna loibi singda satpada tahobani adu mafam adu mahangna khangluri numit singum kayani mani yai oibadu mahangna thijai adu makpu thiba fangkhiri masina maram oiraga mahaki punsi adu ningjing mangjing naba haibadu oiri khabilok singmai adudani taibang mabu mahaki matik laiba yarau sa amakhak saktari yarau saduna asim lakpada narak amada mani yai oibaduna irang langna taduna lairibadu mamin aduna oi mafam adu tamna sangsin maya aduna sik yai oibadu makhna hoduda umduna thamkri madu ummi hairaga yarau sadu atopa mafam amada amuk sakri mafam adu anau nau singna marang kaina horamadu ubada masadu da saningwa phoruklam
Saning man badigi nau singa du saragini makanau do umliba maniya oibado mafam sana amuk thamjai aduga masila duna hanau matol singa do thatna sai wanglen nge haki masinjak adu sajai saba loira duna maniya oibado amuk masila du da sik umsili mahangna umsin khibado lairel khomine khang potsak adu matik mayai leiba maniya oibani haibado khang wafam asi khangla duna mahangna maniya oibado fangdaba yadi khan yaro sadu fana batanarak lak matik laiba yarau saduna khabilok lamda madom da sensin karam sawa lairel khombidu wakhal oi haudri yarau sadu appa magi mayaina maki khudung liduna sangba yadi haiduna sari wasak na khraba thawang lai magi ma cycle da makhong adu thangna sangsiluri khara sangsilak baga thawang lai madu leptuna lairamki mahak pusai lairel khomi mahak su fana kana hainari mahak wakhal oi haurudri haina adubu sari wasak na kibana kongpham adu handok pa yari Kudak aduda lairel khombigi masado mathanate igi ngakta sentharakhira laimai thak aduda mahaki saru haksangi ina pungsot sotkri ngayaki wanglen matungda igi irammadun ifut oi isil naina lokmang adu tamna sentha itinkri pumnamak thawang laima ui mamit aduna yeng mahaki thamoi edu minungsi sawi adu mangonda singnaba haiba du madi yari madugi mahaini lairel khomine ngasi phanglibado mamit aduna sentharibe igi isela du yeng masila du da yawa hairak lam thawang lai mana nungsida nahaki thamoina amak maset amata yawram drabadi wasak pare yado makong narambi bai mayabani adubu thamoi yado sengdabani na madugi tanja phangdre ita nangbu tongi mirol singna ningsingningai ima ngasida uriba nangi samu haksangi igi isel asina nik sik launa sentha kriba sibu urega mangdu uriba lok asibu mingkhainaraga mafam masibu isik lok haidna koloi nakrasanuko thawai aduna ningai dina ponthana ba oyuko yarau sadu singu matik senmani mahangna sumlak pana isik hel koloi nakraba mafam madu yawraktuna mamit aduna koyeng yengsei iko lama lairi badu mamit aduna uri taibangda karibu thoglagada ge haidna khanba yaba khalam laga yarau sadu mahaki matam loiduna thawai du thakrage khan iko nunga du da jam launa song thakri yarau sadu irol nunga du da lubkri adumak phagolakhi ashomna thawang lai madu mafam madu dagi thune lai mamit aduna wanglen nge haki mamang de ukri be yarau sadu kadai da lai bage haina koi thi mamit aduna koi na lai ni yengba yaba makhai yengsai yarau sadu achamana te haibasi mahang na khanjai aduna thiri bani adu phangdre thibado Matamgi langlona asungkan chin haujiki sahi sa kayabu oi wanglen pungai do asum matang haukri kumja yamle langol punga du da khulai laita aduna khunpan ta daba dubu magi suning jaba khang jaba amakhak laiduna matamadu fawba ngai rege ning marai jarai asum na lairakpana magi su malang lisat aduning singingai pungba saba ma yengdaba mayaroi dawi taibang mapu mahaki mityengdagi nonglen afaba amakhakta masabi oigadoriba singu laigi matik senba ibdo khunthokpado mathengnaru anirak ahulak sathengnari madugi mamaida makhoi anido nungsi isel langlai waithongna si hayana wasak narakli khunthokpana laije ikol pukri gi thabal lainam lainungsina malang soratungin ingagi thanil yasang bakana sida mapugi sana laikol yauningai panthong yauba yangbi sida mai kai sungdai ngam namak nangi laina mo santorakli thawang laimana akan ba inga nong hoksida phaira thakta saidang jaba sekla kayana mahum ponjeng thaduklam koina waina paikrido yengu ithanglen pungba sekla anina sik bukhong miyengai khoida samkhairaga khoirom nokli basi amuksu sabi sanau aniyado haukraba ponsiamagi wari yamadabu ningsinga ido khunthokpana nong thangdugi makholi nangna ki khibado nong judugi inilni nangna phangkhibado ngasisu kaudri adoma kaudri ko nong khonggi akanba makholda nangna mi paina pakang samut engna lot milu pirang na khibado thawang laimana lepnai daba isialni senthariba mangam santhiraba aigi wakhosu adomak tauthari torban sida phamna amuk su khangwoina na taraki isial dugi akalba irau kolado nangi sona thangda konjel gumlabado khunthokpana ning singai mami kaya ani langiba
ngasisu kaudri adumaksu kaudriko ningaidaba nanggi khonjelna thamoi pena noksakhibado matamduda faukhiba thamoigi nungsiba ihuldo ngasisu adumak mayek lana lairiye thamoisida thawang laimana kumlang kumjing kaya hedona hesan wanglen mikup khoidaba ngaisaba tilang khayot adana mi hauruba ngasidi yakai haibi seglana mahum ponjeng nungdagi khomugumna ningol thamoi lakada laiji khiglenbu sairari ibudo khonthokpa adu mamit mitsna aduna pina masanau mahakku yengse aduga yawa makha taraklam khonthokpana phajaida nangi sengla wasita sengna lumang taba samlang singel thambal lairi kum zum zum taba samlang lakta lotna nganjabi senglau saktam ningthiba nuragi mai thongda ngan thoiriba pisumna khoi khoi baliru simbal na karang thelgi lairang tayal amunba amuk su pulai layon bungam jabi nujagi kuchun tatnai raba liglang pareng oiningai tayum tayang na bathamoy bu thamjiningai nahak pu lairang oina pu mapu da katlaga laiman oina bu ni gedo thawang laimana ningol thamoy na hoya jare laiji ipal naplaga singi sambal langlaga konyai senga lenga thongna taujing hairang haiwa ta kokthona haijang kharai pugumna koklena singo ma cycle yoba lambi yaduda yangdau lambi phaliye asuna nungsi wari pausana lairema mahaki khonglai tung inna thamoi anigi haijing kharai do tengtharoi panthongna su yabire hoya ani adu harausi ayaba pummadu lauraga lamlen thawang theladu tamna khongleng laktuna mafam maduda ningai na laiki